Mfana, hlala phansi. Vele sesiyamukela njalo Dudu. Hayi, mana kancane, Hayi, mana kancane. Mina Dudu sithando sami amagama asakuchazi wena. Mana kancane, ngithe mana kancane Hayi, ngichasisele ukuthi uhamba hayi, njani. hayi. Mina gayi relationship leyo angisaboni ukuthi ngisayikwanisa mina. Angisakwanisi. Angisakwanisi. Mamaki. Hayi, angisakwanisi ukuthandana lawe mina, angisakwanisi. Ngike ngakujole ngiyenzeni? Kunengi. Angazi nokuthi ngaqalisela ngathi. Khanyela ukuthi ugqoke njani, kuyikhona ukubizobona ukuyigqoka so. Abangani bami bathini umphakathi uthini nxa ukubona umunje so? Ha? Wena uyakwazi ukuthi i-shirt le iyathula njani? Umalume wami wayesebenza e-download wayiphiwa likhiwa lakhe lingakajudi lapha eZimbabwe. Wena kuseselama-khiwa eZimbabwe. Naku, hayi angisakwanisi. So usunyalile khonapho. Hayi vele sokuphelile, angifuni into engihlanganisa lawo. So wena usunyalile isigqoko wangikhomba nginje ngigqoka so mina Dudu. Ngeke she. Hayi ngeke ngikwanise mina lokho. Yebo. Vele lama ngisakwanisi mina Dudu khonapho. Awusakwanisi. Ngisakwanisi Dudu. Wena sendini ngokugcina imfihlo yakho wena. Wakhipha izisu zami ezi-3 wena Dudu. Manude akho esashuda silele embhedeni kamama akho lo babakho endlini wena. Ngiyawaphosta mina unganyali. Wena wathi u-anti wakho lwana ukuze umenze ngayendi ukuthi u-anti wakho uyabamba lwana. Wena nguwe futhi owuntshela into zonke zenisi. And then enye into ebona wathi wena umalume akho uduwe lwana ukuze ethule imotela zana wathwala eGoli. Wabulala umntaka bani wena khona phana. And ungiyala mina into zonke zenisi ziyaphuma mina. Angizwa ngayo mina Dudu. Ngiyeke ngithi impuya lapha ngizokuthabela ngiyagona ubuso uqeda ulaphulisana zami ubusunyala futhi wena. Hayi bengidlala lawe sithandwa sami. Ungabodlala ngeqiniso Dudu. Ungamba uyahaqaza. Sorry baby. Uyahaqaza ungamba. Sorry sithandwa sami, sorry sithandwa sami sinjalo baby. Baby, bengidlala la kodwa usukhuluma indaba zonke lezi zona mina zihlele phakathi kwami nawe. Baby sorry. Manje nxa sungiphlula ngani ngomdlwane ke. Senzwile phela ukuthi uyazisomela. Alright, sorry sithandwa sami. Ungabodlala into enjalo. Kanti wena izolo lapha ngokusidini kade uthe ukuhamba njani? Alright, bengisithi mina khona usisi wami uxotshiwe phela emendeni uphendukile. UMadu uphendukile. Yeah, sele return soldier baba. Kade ayiswetha the 2 months ago wamqothile nje. Bambambe lo mfundisi embhedeni ngitshela. Lo umfundisi webandla. Hayi, izinto zenzeka.